Nɛr malä kɛ nhiam, kɛn a dhial in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nɛr malä. Lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ruac mi ca lat ɛ MP Rebecca Joshua Kuac rɛy wec kä South Sudan. Ɛm go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee jɛ liŋ. Ciekɛ mɛ tëë ruac mi ca lat kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2024. Ruac mi go̱r liɛŋ kä ruac ɛmɛ wëë kä ŋuɛ̈n tin kɔn tin te rɛy wec kä Egypt. Kɛ kui̱ rikni tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Egypt in wi̱ni. Ciekɛ mɛ lɛtdɛ kä Transitional National Legislative Assembly rɛy wec kä South Sudan. Cɛ ŋuɛ̈ni diaal tin te rɛy wec kä Egypt jiök ɛn ɣöö dee kɛ luny rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan. Kɛ ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan ti tuɔɔk kä Egypt. Tëëkɛ nyam mi ci pɛn kä do̱r ɛn 11 kiɛ cɛ pɛn wi̱i̱ tharaykä. Kä pɛn kɛ cäŋ 25 kä pay 9 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Jɛn wëë pɛn kä tharay ni nhial kä do̱r ɛn 11 rɛy wec kä Egypt kä kuac kä mɛndan ɛn näkä. Ɛnɔ cɛ kulɛ lar nɛnɛ jɛn ŋuɛ̈n diaal kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Egypt. Ŋäcnɛ ɛn ɣöö yɛn wä yɛn kɛ ɣöö bia ciɛ manikun bia kɛ luäŋ kɛ lätdikä. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö dee ciɛ muɔr dee kɛn kuän dee kɛn ɛ jek. Ci MP Rebecca Joshua Kuac cɛ lar ɛn ɣöö mi jiök ji̱ ɛn ɣöö ber dɔ̱ŋ dee ri lar ɛn ɣöö ɛn thilɛ South Sudanese ti biɛ moc kɛ lat. Kä ji̱n ɛ ji̱ raan South Sudan. Ci lat ci bi jek bi lar ɛnɔnɔ. Dee jiök nɛnɛ ruacdan cɛ lat ɛn MP Rebecca Joshua Kuac cɛ lar ɣöö nɛnɛ mi yɛn thilɛ lät rɛy wec kä South Sudan jɛn mɔ bar yɛ run kɛ jɛ kiɛ cia luny kä South Sudan kɛ jɛ mɔ. Cɛ wä na jiök ɛn ɣöö guiɛ jɛ Ethiopia ni, Eritrea ni, tin te rɛy wec kä South Sudan, Somalia ni. Kä kɛn mi lät kɛn ɔ, ti kɛn kɛ truck ni ti la kɛn pi̱w, ya no̱o̱ŋ kɛ kɛ bi kɛn pi̱w bi kɛn ɛ kɔk. Kä yɛn ɛŋu cia pi̱w cia kɛ kɔk ɔ? Ɛnɔ. Kä ɣöö yɛn bia tëkdun bia jɛ ɔ bath rɛy duaar in wi̱ni. MP Rebecca Joshua Kuac ɛ jɛn ŋa̱c jɛn ɣöö yɛn kɛ ɣöö ci Sudan cɛ dak cia cu kä Egypt. Duundɛ ɣöö ɛn ɣöö bia wä li̱w in wi̱ni ci mɛ gɔaa. Ruac mɛ latdɛ jɛ gua̱a̱th li̱eth mi cɛ wä thi̱n, kɛ jɛn kui̱ nyam mi ci pɛn kä do̱r 11 ni kɛ cäŋ kä, ɛn nyam pɛn kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th ɛ kua ruac kua la lat thi̱n ɛ jɛn cäŋ kä 10 kä pay 7 ruɔ̱n 2024 jɛn gua̱a̱thdan kulɛ ruac thi̱n nyam pɛn kɛ cäŋ kä 25 kä pay 9 ruɔ̱n 2024. Kulɛ ruac thi̱n rɛy wec kä Juba. Ɛn ɣöö yɛn gua̱a̱th ti yɛn thi̱n cu yɛn. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö dee gua̱r nyal dee wä pɛn gua̱a̱th mi ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ listin kɔ̱kiɛn ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Egypt kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni. Kɛ wa ci jɛ nyam kä ruac ci pɛn ɛn ti kɛ list kɔ̱kiɛn tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Yɛn dee yɛn luny jɔk South Sudan kiɛ kä Juba, dee yɛn ben thi̱n dee yɛn bi go̱r kɛ la̱t. Cɛ ruac mi cɛ jɛ kun. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ gua̱r nyɔk jiök ɛn ɣöö ɛŋu mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö bi lät ber kä South Sudan bi lät. Nɔmɔ ruac mi cɛ kuɛn kä gua̱a̱thdan wëë ruac thi̱n. Ɛn MP Rebecca Joshua Kuac kɛ ɣöö la̱tdɛ jɛn lueekɛ ni ŋuɛ̈tni. Jɛn di yɛ luny jɔk mi thilɛ yɛ, mi thilɛ lät lät yɛn kɛ, kiɛ thilɛ duel gɔ̱r kä mi ti yɛn thi̱n di yɛn bi gɔ̱a̱r. Mi ci gɔ̱a̱r di yɛ rot jɛ gua̱a̱th mi lät thi̱n. Mi kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan cuc na thi̱n. Cuc na thi̱n kɛ cuɔ̱c di̱t pa̱nyɛ ci cuɔ̱c kɛl kä ruaadɛ. Rɛy ŋuɛ̈n ti ŋuan thilɛ kɛ lät. Cäŋ ci wi̱i̱ go̱o̱r kɛ lät dɔ̱ŋ cɛ ci bi jek. Ɛnɔ dɔ̱ŋ cia yo̱ ŋa̱c ɛn ɣöö bar nɛy ti ŋuan bar kɛ rɔ̱diɛn wekɛ rɛy yiër. Ɛ nyɔk di cu nɛn ɣöö ri̱w nɛy ti ŋuan ci kɛn te rɛy wec kä Juba tëë kä kɛm. Kɛn kɛm nɛn kɔn ti wi̱n ti gööl. Ethiopia ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Kenya ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛnɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä Uganda ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n ti tekä refugee camp ti thil lät. Mi South Sudan tëëkɛ lät diɛw jɛn ɣöö nɛy diaal ti dee kɛ lät jek thil ram mi dee lɛ jiɛn rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Jɛn naath kɛ ɣöö cuc na ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö ciek ɛmɛ jɛn canɛ go̱r ɛn ɣöö dee yɛn ɛn ɣöö li̱w yɛn ŋuɛ̈tni. Kiɛ bia rik ti ŋuan bia kɛ jek. Mi nhɔk yɛn ɛ luɔ̱ny jɔk rɛy wec, kɛ bia family ni kun bia luäk rɛy wec gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö tëë lät ti ŋuan di yɛn kɛ la̱t. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn ɛn tämɛ, ɛ jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ruac ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣöö mi lat kɛ jɛn ɣöö ŋuɛ̈tni cuc kɛn. Kɛ thuɔ̱k ŋuɛ̈tni cuc kɛn gun ti gööl ŋäc kɔn tëë ŋuɛ̈tni kä Libya. Tëë ŋuɛ̈tni ti ŋuan ti te kä Tunisia. Ɛnɔ wi̱i̱ ti ŋuan kä Africa ti dɔ̱ŋ go̱o̱r ran ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p dee jɛ go̱o̱r dee rɛ wä kä Europe. Kɛ ɣöö cɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi jekɛ kä South Sudan kiɛ kä Juba. Kɛ ɣöö thilɛ lät ti la thuɔ̱k. Kä kumɛ te ni jɛ rɛy ko̱o̱r te ni jɛ rɛy rikä a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee ŋuɛ̈t dee lat dee jɛ wä jek kɛ jɛ mi kɛn kɔn gɔ̱a̱r kiɛ kɛn kɔn thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Ɛ nyɔk bä mi thilɛ ji̱ lat mi thilɛ ji̱ ram raan maar kä dup bä a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee lat dee jek kɛ jɛ kä South Sudan. Bɛ jɛ lo̱ŋ ni wä dee raan dee lat dee jɛ jek. Ɛn kum ŋot ɛ bɛcɛ rɛy kä South Sudan. Jɛn kɛl nɛn ɛ woc kɛ na ba kuäär ɛ woc ba kuäär lath guäthdɛ ba kuäär mi woc ba kuäär mi lath guäthdɛ. Lo la lɛt ci bi ko̱r bi tuɔɔk. Ɛnɔ ala ŋuanɛ ci kɛn wä kɛ duɔm mi gɔaa. Mi lɛp kɛ guäth ɛ ba ŋuɛn ba muc kɛ lät kɛn diaal dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛn dee lar nɔ nɛy diaal dee kɛ muc kɛ lät duŋdɛ ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti dee la̱t dee kɛn ɛ luäŋ. Ɛn ɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r nɔ dee nyuak ɛ kɛl. Ɛn ɛ go̱r nɔ ji̱n a bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɛ bia tekɛ mal. Ɛ bye bye.